Karbi Anglong Bima Sa Rat Ketok we ba rat pan sisteme rangsi nitum puluni konstituensi hinpen kardong bajel kardong masih nitum media thengno ke bang nang ko kalam ke bang ke lahen lo patuwe baji kre hinia por dak center branch angkang odang ke central area nitum APSLC office lahen lo lanon nitum press meet kedo annung labang sa hemen lo la BJP klembang atum atau baru baca apor nil itu mau office lo, lalu kicun pen kangri kangkrang pen amat, labang so office pintai dai. Lapen ke, lasu pen anta kalilang nil itu APSLC Constituency Committee along, Organizing Secretary Monsing TM anta, hanadak hem dam pen ham dam. Lapen batai sigi dam cerita kalilang. Batai ini bagi si kai aporanta ahem arul dam frequency konalo monsing tike alang lihan lo lapuson si alang litum jakong frequency kiri dam ahem frequency kasi kadang demokrasi along di bulutang te lapuson kaceter ceha bulutang te koson si demokrasi labangso kepaman unpo lasi nili gato phanta chuning rilo lahen lo nang litum kelang anarata tum phansitame BJP ladak koloni konstituensi along ke klaim kedam matuma bangke ot kupima ke chok cema laso bangke nang litum ke labangso media kelang arara tum le nang litum insai non lasi lahelo nili koloni konstituensi pen ki puji bangke alang litum jong si lapuson komane phan ke ther ke hap elitum APSLC office jong si pribom lang pulang te lasad daito ke komane jong si lasong bong reng sodak komane aphan jong si pene videt pulang te alang litum adai to cen nang ji lapen aron pening sai wek nang ji aron pening sai wek nang ji alang litum non jong si klem bom lang pulang te jakong pen klem bom lang pulang te jeli tuma bangke dak lo lapusona aron lang no bangke nang litum intonon kali pulang te ladake nang litum aphan BJP party bangke lake chok je pu bangke non tarik ing koirat roka bangke nang litum labang so kang sai bangke nang litum longpo dipoloma pulang te dak demokrasi along ri putang dele elitum ko anma kaci bayun ko anma elitum kaci thanun di cemumun kala bangso ajakong anu tin labang so butar ajakong atum bangi kumara pansi kemisan abang tukang wajima kala so butar raja tung si kang waji masila solong nang kinang aku media hian pen kami nang kangji lapen ke non ke bangji nongwe pen tang lok penap an sitame nilitum karjulong ateng pulutang te latum ke gari pen dam tur po komane phan same lapuson kacing trin dotang lo lapen ke komane atum han kacing trin ateng pen jongsi komane aphan arenga hu ke paso pulutang te halas so abang pu atum aphan ke nilituma hin pen sitame langding de det nang po aron ateng pen abang kini tum sitame labang so abang pu bangke sai pon det nang ko siga to we pan bachuni pon lapen ke niltum APSLC ladak koloni aro tumangke niltum ke pachini manang te lituma kathar sar bangke elituma khei ke rai thom ja pan bangsi labang so 6 do la jakong ateng pen lapen ke Indian Constitution ng article 244A ala bangso tonoma stera pan silitum ke rada pan ke jithan chimum pulutang te ladak ke demokrasi aro nateng lo niltum chin ki jithan ke lapen ke labang so ahok pe dalam ke thana posi pini jai ka thara pan ke pahai nang po busi puluni konstituensi rada tumbang ke kaddo wera to tunta chituk pak lo labang so chituk pak penalang litum theklong lo jakong thur the pulang te labang so tima bang ke chok che lo pu bidi labang so bidi ke en lo pulutang te alang litum ke lake ke bang jar ni bang ke puluni konstituensi pena bang ke chok che dera posi rat tum kang sai istame lapen ke angkang pi elitum Karbi Anglong lapen di so West Karbi Anglong sitame BJP party bangke nona bangke latum bangke ek nayo petobat di kala bangso party pusi nona bangke chini lo posi elitum ke bangji tarik ko rat troka arman bangso bangku kiliga bangke elitum APSLC a candidate joining tika thara pan sini tum
jok lap nang po lapen pulu ni konstituensi ta jok wek po alang li pansin itum pahay pon wek po si kadok we rat same pini ong dung rat same lapuson si aning cerot dolo lapen ke non jong si alang litum pinong we pen penabang bong lapen ke jok arni lapuson hanggama kuribom pulang tela bangke litum cha cicak ding delo aron pening sai wek nang po aron pen ot wek nang po an tingin tung sam selo lan jok Telam tertoy tong akan dah kalau kena karulong loh ini banyak yang hoben are sudah kita hop makan lima kalang mas la sola mabang pamohet nilis tame angtong pan kolo lang di kol biji pulo melom so pen kolo la so bang lang li lo pun kol li dia sita inut bahani pen abang so karjulong ateng kungkang te angtong man sitame dok moka pen bang bomahut ladak pulo ni RSS office athengno pubon ni karjulong ateng kungkang te la alang li pan gari pen pasung tu kemat acitok kepret pubon kepret lo alang le pan ke kether ke hap kuluni konstituensi wangri nang le election of campaign ri posi kether ke hap polo tangte non BJP labang so ke claim ke dam ke rara tumbang ke insainon non BJP atum ke claim ke dam jakong tu dabang ke ili tuman tidar pan ke ili tum pan ke kether ke hap alo lapen ke prang sitame pini pinapang bong sitame lapen ke joker ni sitame la persona sai ke claim ke deji pubang ke litum mang hunang nelo lasi anutin sitame litum lapuson rada pan ke than ke mek lapen ke than ke muma bang ke donang po litum kaciri mek donang po lapen ke labang so kaciri mek pen si cepat jok nang po litum ke bang gitaring ko da trok para mana bang ke litum JI kathar matang te ilitum asempura bang ke KCR jan long good jok mi pami pensi litum bahai pon pam menang po pusi nilihin ben kadok vera kan tuning report lapen ke nili isi pacini kangtung ngeladake MLA Dorsing Ronghang di Hauraka delepen ke lapen ke IEM abang ke Kangbra Kiling lapen ke aken di dia abang ke Singhason Homosti IEM lo alang li non Omor Singh Tisosi kandidat lo lapen alang li tumpan bangke thoma bhanta nili ki puji bu bangke lahen lo nang li tum non amat laposon ke ther ke hap asaya bangke claim cleara demokrasi arona teng pen le claim tha pusi nili alang li tumpan tuning ripon madang ke pacini pon lasi jongsi nang li tum awakar sapan lapuson che control tre pulong te nang li tum ke lapuson demokrasi pen labang so elected nang kang wai bangke labangke rara tum ke chok che tedlo pusi nili him pen ke nang li tum han jong tu lapen ke nang li tum lapuson kang tang kang sak pen lapuson asai ke pak klema bangke nang li tum abidi lo ma manang de nang li tum tong order ke pipen tong paklem toy lo ma laso bangke dili nang li tum pan arju ponang ko kasi nang li tum labang so reply bangke nil tum hanang piwek tha nang pipe bulong te nil tum ta labang so ning bangking sam sideji lasi nang li tum prap din pen la nili nang karju a reply bangke nang piwek tha pusi nili nang li tum apan tuning Kenali tempat kini deng pun me apayar tanane kasom pi mahap pite mah ini step deng mah pele lapusona step bangke elitum sitame demokrasi labang sa ro lapan bang situm election por bangke ado we sitame redilo lapen BJP da claim lo kongres da claim lo lapen PSLC da claim lo demokrasi ro na pen lapen ke code of conduct election code of conduct ala bangsa ron model code of conduct ro na pensil kum election por claim nang posisi asi nona bangke labangsa model code of conduct sitame BJP atau manggil bangsa ron sitame kan jet lo piniani bangke asini itu mabangke puluni konstituensi ro tu mabangke alang li tu maphan ni tu FIR PT phantame chingki than lo chingwai lo lapen FIR da nan melom so pen ate ni tu ada khana lo ko lapen DC office rom kadam ko laso FIR bangke to we please kipri lapen ke komane ke ther ke hap lapen angtong pham sitame komane BJP atum ingke pontek laso lahi hoi aron lang no ke claim asai lang no ke claim bangke justice kelong Japan kang sa Japan bangke te bangana bang thu ban si lam hoi tipon lada ka bangke ni litum non si ritar li bom lang lada ka ritar li pon long lo pulang te la am sini tu bangke man mat tam si ponjima
alang itu mana payah di mana kalau bisa bang dalam baca alang di tuwe ahem kedam pen alang di tempat konstitusi organing secretary lo alang di hem asorapan hem dam pen di grup dam laso puthak alang di hin pen di pakan Lo ini kan kebang baru baca ajo baru baca apa kan lo tapi nili tak manghak lo mana hem cek lo mana bang koi tu amunnya tak tu masih nang alju lo na lo inti ke pulau mat oh bang bilang ke hem abis kan lo masih kopinya kam manang itu melaan kita apa ke bang baru baca apel silang lo baru baca sedikit kam lo baru baca anak dan kita ini kam silat lo oke pasti nampu mana asa oh bukti kanlam bukti ini kan bukti nang kanik dah cocok ama just dah sitan pamikan ada lah meeting hai tadi sedang bukan Dalang litum ke bang thu resim cewan masih lalang tumbang ke pucing kici kan pen tonang di saru penak kok kuman lalang di tumbang adam jilo aku lah sekian ke bang sini kan bana pakai report alam bang ke 1244 asapol ke bang ke bang itu bang ke garu ke beli khas ke bang ke garu kok kopine resim cewan malang itu amalah sekian ke bang koda bang itu masih ini hanang hel ni di Jepang tang meja ke plus muson lo ekdam imang antak kering lo lan ke pire non putan ya oke klaim ni lah lasila puson ke hel ke hab abang ki pini ke abang ki abi biar nang po akhirnya di suar lo penak mati di masih te nang li abang pu tumpan cini ma ke bang abang pu tumpan ke bang abang pu bang ke là lo những cái tâm sâu khác khác ở đó là về sao in thì mà nè bên nắp bên nàng tụm chỉ ba chục luôn mà nàng cái hang mà tới chỉ ba phút đặt mà nàng cái hang thì nàng phụ lại hè là chỉ ba số lúc kita nàng cái hang lo chỉ bang sam trên đằng nàng nàng phải đi rình thì nàng phụ lại hè là bên nắp nàng tụm bang ini phản nàng bắt chỉ rập chom thì sao rồi đông sắp tích sắp nàng phụ ten nin litum karju long ateng te nupak nokega resim cewan pu ahok ma hala nili tu masor hai halsing alang li kham non ni alang chi pulam le hai neng jang ji ong man ni lin ni ik phalang khur khur ba choi ta ve gam san nang ilok nupak chubon thitu tractor long se bat ko akhi bang ako chi an lam chi dok se otan aman ni bang e phiri rat lo man la sar im bang ke hol jun kijun kang ripen mat di ni padok pig ni lam sampen lok sing tham son kan di son kan di aja sita ner lo son si tham ching ki masih cok chima hala ka chip hota nang di pen jung kali ka chip ho nang tum hala sem son ta se chip ho lam pon nang di jung ke ni ham jong ki pu ba ka chip masih cok chima la son sing sai nang non son di ten ba ya le masih la sal imbang ke hem patu joy lo ko hem situ pun ni kuman ke hem cok mana di jakan ansi ni di arsar lo penak apa berenta jakan no aja belum ada kan hem cok amat ko antam ke dulu ni aku nak kat plot le masih bang ajat pen bang nang kiri ri mana rolling la pulun ni pini masih nang kiri ri masih nang tang lo ni ajak kiding apa non ta chipere o non ta adio presmit donai masih tu kok lo sita tapi ni pena bang ke la sona chingri la vetera karbi hijan kucing honra mane la son an bang ke nang khel nang hab nang ni lok su choneng ri kon wa lang ni tam thanta ni hen pen choneng ri bang ke athe hodai si dak che tong mati hodi ke bang athe an li tai si ver lo rong thak na hodi asikar bi hijan chinjin sora ni li phanda son pini pen nang khel ke der ji phas choneng ri le
la solam pulsa ke pen di ada nama sini dia lo talang di ini hin pen la puson ke thana bang ke ada ke kitok jipin lo ajo jiro lo por baro baji apor patai si dam lo la pen baji si tok kai kai apor patai si a hem dam pen mon sing ti han tin dam men pen a hem tu thor pulu tang te la bang ke kitok jipik lo poluma pulu tang te alang litum la som si aning ke matha tai lo alang le phan ke hoitu apranen deji attempt to murder hala so phan si alang litum ke matha to tang lo tai le lasi alang litum la pusona kam ke claim bang ke nilitum pen ke condemn lo la pen ke nilitum prap jin pen la so alang litum aphan la non sari mingti la pen harsing ti la pen ke kape ka tumhan no pak ot pon tan pen si la puson ke ther ke habdam pul rang te la bang ke attempt to murder lo la bang so rona bang ke justice long de te la pen sari mingti not employee samune sakuri choklem mabang pu ulutang te alangli politics non BJP party long chi jogdun thorpen alangli ti hem hemalong jiro por baji sia por ke dam pu bang kelake ot lang no big lo pusini litum koloni consequence hin pen bang ke on dem lo la pusona ron lang no ke claim ver ja porchi la bang so alangli tuma phana bang ke non FIR bipo la pen aron insai sit tege bang ke neli tuma bang ke intom telo pusi nang litum kat dogo erata thengno la pen media thengno sitame neli tum pen koloni consequence hin pen bang ke pachini pon lo